kenam hem penang an poisa damlo. Diaper ik dapikpik khali. Lom lom ve iti khali he. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सारा बॉक्स बॉक्स हो गया। कपड़े का box, diaper box, cosmetic box. और इस तरफ मेरी, इस तरफ। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Kardom, khulumbai. Pini a-video ke hedi ne pilo kangsam apor nanglelo mati di, kangsam apor nanglelo si sweater haihui, choi kar-om haihui hedi kache-olai pulo lasi. Non ke ekdom olai ke-olaipo, nangpaklangpo dei ne hedi. Aban achoi hai he lasi. Bag along pen olai-etpo, arni todunpo lapulo. Ke mo dorkar pulote ako chokthupo he. Chok nangji do pulote chok na, pelo, chokpo ke chok tangsi kebi angse anta paklangpo dei ne, trolley alongsi bilap mati di, kebi thai ave he. Adim kave lasi lo. Laso trolley alongsi bi holo, dak abang ke bibe jo, lasi pini ke hedi lalo kache-olaipo pulo. Ekdom. Nana ne ho. Oh. Jacket haihui dak si chebilaplo ya. Hem asor a-jacket lo. Ne jacket aban akimi sob dak si dolaplo. Akimi mane aban angsel he, lam le. Lahai ke kechok tang angse lo, che-olai nangpo, dorkar lo lake. Hem asor ke non ne duty dam me vang ta nangpo mati di jacket la ta kechok tang ne pitong adak dokok ne bi-ong ta soniti. Lahai ke ho. Lahai a-jacket akethe kethe ta olai nangpo. Lahai ta lo jo. Arni todo nangpo lahai ta. Mo chok-etpo. To olai nang jacket haihui. Olai nangpo. Laso long jacket hedi ho. Pilo ne manja si kenamdunde. Monit atum nephan arju chu konatlo kenam laso jacket lang mesen, online tong nam nam ap. Online kalilo ne ke lake manja showroom si kenamdunlo, 150 pensi kelong laso le, a-long jacket ke lang mi-u. Non ke anta hedi ador su-olo ti manja along ta lahai jacket ke, 150 longlelo. Anke hedi ne la hem asor aphan ta ya. La ta lo, manja showroom lo, ajirpo atum aning dokpikpik tho konat pensi kechenamlo nangvanpitha pu. Halaso ahut ke laso jacket ke hedi, 250 bon ho. Sob attack dongse lang mati di, lata attack do he ho, halaso ahut kenam he. Latum godown along bi-ong ban ong potpon, pilo attack do, lata attack do lang he ho. Lata tilup, tilup pusitame attack dokok ti mati di, manja dunver ateng chinipo he. Attack do, lata attack dongse lang, hala, lake aningkan do-olo lahai achoi ke ho, lata aningkan do-olo, lata aningkan do-olo seta hedi. Ekdom en mepik hem asor lake hem dolok lok si kachingchoi choi le hedi. Ajirpo atum pupu ba nephan ta nangvanpitha pu pusi pupu tho. Non ke, ador sudak lo, en mepik anlo lake ho. Chingchoi mi-u ti ha. Ajirpo atum aning dokpiklo, duty dam ta chingchoi ponle ti si lang abang ke ba ko konatlo kechenam online ma showroom alonglo pupu tha. La nephan ta nangkarjulo nang konatlo kechenam online ma. Online ke kali hedi manja alongsi ne kenamdun lata lata. Pen lata hedi ho. Manja alongsi kenamdun lake hedi. Shillong ajui dam ahut ta ne ke lasi chingchoi ekdom pilo. Chingchoi leplo ne a-photo pipo de, laso kachingchoi photo pipo ho. Laso chingchoi photo abang do ne ave ne de ne chiri nanglang do pote lata, side along piponpo he. Lapen la ho. La chingchoi mepik labang mati online si kenam de laso jacket abang ke. Online kenam a-jacket lo. Labangso long jacket abang ke Expo along kenamdun a-long jacket lo, dak Diphu Expo along. Karen damjui. Diphu Expo alongsi kenamdunlo lake. Lalo, neke akimi nam-u-e, lahai ta me-u mati. Non ke manja bojar ta dun thekthelo, osomar pen mati di dundelo. Dun apor ave, tehang so dun la pe titi. Angnim apot. Lalo, pini ke lahai cheholap, cheremlap, chevenlappo. Ekdom trolley ke cheholo, pini ke lahai jacket cheholo, la hem asor ta jacket chiri loklo, nana mati ne jacket pu ne ta. Olai pipe selet ong ma hedi. Lahai lo. Yo, dak ne sopi amu. Diaper kelar ma nangphi-ing rotlo. Diaper pe-ing ko phi-ing rotlo, chamchenlo. Lahai ta che-olai nangpo. Oh, current vang alo. La jacket padoi nang bon ho, lahai olai-et-elo, la-an ta choklang. Lahai ke nangbihekpo bo ho, aphrang ne korjang ako ho da jacket le lahai ke ho. Asot ke figure dole. Non ke konama thepek dokoklo. Epokpok ekje. Chen mari re seta chingchoi unji bo lapu hini ke. Asot ke chen ta mari unlo ikorjang ahut ke, non ke chen ta mari un-elo bo, kop ta thebom. Iri ta thebomlo le. Chipun nanglang mo. Laso trolley abang ke khali lo. Kangsam ape ri ke chi-oi na. Tho, chiri nangloklo. Ojut. Non ko la-an ta choklang dei. Labang ebang hem asor si kechenam le, showroom along chenam pulote ba nangselo. Prang prang are osomar angko ahut ne hem do chingchoi det po lake. Mung sampik December ahut hem do chingchoi aphan lo osomar pen. Chitelup tho pelo telom vetpo. Nahok ta dam thekthek ke jui dam kangtung he. Jui dam longle ong ma hem si trolley chingpu le, chebon le, chethap le, chingkir le, pu ya lo. Ho. Mo along ke nang-eho po. Polythene long thap bet po, polythene long thap the pute aduk angse titi. Thap bet nangkok po. Non pilo Guwahati along hedi. Brahmaputra ari ri isi a garden park kaselam lang mepik di ladak. Non het se ke khuli lang pu. Non amat ke entry fee nangne, ticket en nangne pu kejui dam kangtung ong lo, hem asor aphan chepu jui dam nang he pu nangpon-i nangpon pine lang ta apor ave. Anke non isok rot apor mati di. Alo apor ave ong ong lo. Ke osomar pen akehelo kedamde pin lang, kehelo kedam nai sitame rong anchot titi lang mati di, lapen akehelo kedamde pin lang ne bang anta na kipu kichipu lok lo. Adim lang mepik ti. Ekdom Brahmaputra ari ri hedi, arni kangsam a view lang mepik anji hadak he. Kedam kangtung ma masi kedam long tanglo. Ije hadak, ije ka video theklong piklo monit atum kedam dam he. Ekdom kelang me-eng pen hedi, hadak ke monit pangrum si kedam lo mati di, monit ake-ong konana ne pensi kevang vang lo mati. Ma hadak ke pater lap lo non abang ke, hadak dustbin along ta chevar ve ti se video along ketheklong hedi. बहुत ही अच्छा व्यू है। वहाँ ब्रह्मपुत्र के किनारे, वहाँ पर एक पार्क बना हुआ था ना, वो गुवाहाटी में जाने का बहुत मन कर रहा है। देखती हूँ घर, मतलब क्या, मेरा हस्बैंड आने के बाद वो मुझे लेके जाता है कि नहीं। मैं बोल रही थी मुझे वहाँ पर लेके जाओ, मुझे घूमना है, देखना है, लेकिन वो मानेगा कि नहीं, क्योंकि अभी क्रिशा बहुत छोटी है ना। देखते हैं क्या होता है, लेकिन गांव में जाना भी पड़ेगा। उधर में, क्या बोलते हैं, धान काट रहा है ना, इसीलिए कुछ लोग मेरे वीडियो में थोड़ा थोड़ा हिंदी या एसएमएस डाल दो, ऐसा बोल रहा है। कुछ लोगों को मेरा भाषा समझ में नहीं आता है ना, इसलिए मैं थोड़ा बीच में हिंदी या एसएमएस डालने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मुझे इतना ज़्यादा हिंदी भी नहीं आता है। Hindi ta thekthe mati di, Arleng alam ningje chiningje thekthe mati di, Hindi ke kosonsi thekpo. तो मैंने अपने हस्बैंड के लिए, क्या, उसका गरम, क्या बोलते हैं, कपड़ा निकाल दिया, मेरा भी गरम कपड़ा निकाल दिया, पुराना वाला। हम लोगों का तो पुराना ही भी चलता है, लेकिन क्रिशा के लिए तो नया खरीदना पड़ेगा ना, क्योंकि उसका वो ठंड का कपड़ा नहीं है। देख रही हूँ, कैसा वो पहनेगा कि नहीं, उसको तो कंफर्टेबल नहीं होगा शायद, क्योंकि वो ज़्यादा कपड़ा उसको पहनाने से वो गुस्सा करता है, ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होता है। उसका वो टोपी लगाने से भी वो खुश नहीं होता है, हेयर बैंड लगाने से भी अपना हेयर बैंड ऐसा खींच लेता है। तो मैंने निकाल दिया इसको, धूप में सुखाएंगे। ज़रूरत पड़े तो हस्बैंड आने के बाद धोऊंगी, क्योंकि मैं तो नहीं धो पाऊंगी। वो वाला ब्लैंकेट मैंने धोया था पिछले 2 या 3 दिन के पहले। उसके बाद, धोने के बाद मुझे जोर का बुखार आ गया। बहुत भारी था ना, भारी सामान उठा नहीं पाती थी मैं। फिर भी कोशिश किया, मैंने धो लिया। धोने के बाद रात में बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा क्या बुखार आया मुझे। देखती हूँ ये वाला स्वेटर धो पाऊँगी नहीं, नहीं धो पाऊँगी तो हस्बैंड आने के बाद दोनों के साथ धोएंगे, नहीं तो धूप में सुखाना पड़ेगा। अभी मैं घर को पोछा लगाती हूँ। Hem kevenji ne non hedi. Lahai trolley olai laplo mati di, trolley olai pen non abang hem kevenpo, अभी पोछा मारना पड़ेगा, बहुत गंदा हो गया है रूम। मैं 2-3 दिन से बुखार थी ना, गाँव में आने के बाद वो ब्लैंकेट धोने के बाद मुझे बुखार हो गया, तो घर को सफाई भी नहीं कर पाई। अभी मैं घर को पोछा लगाऊंगी। मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि मेरी बेटी के साथ मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाती, क्रिशा, क्योंकि उसको सोने का टाइम होता है, उसको उठने का टाइम होता है, खेलने का टाइम होता है, ऐसा करते करते, हाँ, टाइम कब निकल जाता है, उसके बाद मैं वीडियो भी फिनिश नहीं कर पाती हूँ। मेरे हस्बैंड बोलते रहते हैं, "तुम वीडियो क्यों अनफिनिश करते रहते हो, वीडियो को फिनिश करो अच्छी तरह से," ऐसे बोलते हैं, लेकिन मेरे पास समय नहीं होता है ना, इसलिए। Lalo apor chelongledet ti mati di. Lasi la alomso alomso video enpo. Tokchedet tilo. Kepajut pajut pamemedet choi titilo. Seta ne lang, ne video langver atum nephan nangchinghon o mati di. Lapulo nanglang, nanglang bom moi, kanghon nangpidun bom moi, neke ning oiri neke hedi, Hindi thekthe seta me ningjepo nangkok le, chak atum nephan nangpu hedi, chetonglok atum he. Ne nang video langver seta me nanglam nangbuji hundedetlo, thekthedet seta me Hindi ningje bor-itha, ba Assamese ningje bor-itha pu ma hedi, kebor-iponlo, halatum ta ne video nanglangdun mati di, un-an ke chinghonpon nangkok le he, lasi ne video kelang atum an thanta la pure nanglang thu bom moi, ne non hem cheven nang de alomso aphi pen chetong nang, kam cheklem era jat et pen hede, non ke Krisha ke apisar alongsi do, kacheba alang amek janglot, ne abang ke kecho ahormu banai pi-en ma bipikok la he, pilo sang si kekoi pi ma si ketun pilo. Pulo ahut pen sele le ahut abang, pachopo sele ahut abang tun pipedet tilo. Chirim ning do lang, la kecham api ta chitete lang ho. La ke chite dam na la, tangte di. Lysol kedung nangkoklo di. Kati men ai thedi ti mati, ana choklo ha. Lang pon men ai thedi ti apotsi Lysol pensi venpo. Keter ke-er lo. Ha. पोछा मारो, पोछा मारो। Krisha ke diaper ke-iklo di. Basket along thappi nangpo diaper. Lang lang chinglo apor ta nanglelo. Pa de diaper kenam he mena an poisa damlo. Diaper ikdap pikpik khali. Lom lom ve ti khali he. Oh. Pana pants abang lo lake. So diaper abang ke 54 pence. Alom ve ilan ta. Ke-iklo lason duita packet mati di kenam. Ekta ke-ik along konon la ekta abang. Ke-ikpo. Thap pame nai la. Alom lom ve lo, arnisi si dui tinta en nangkok mati. Alang ke. Bang song jeng ma lo ha. Bang e kom jeng do. Ajat le thap ta hingno. Ajat le thap ta hingno, jangje dui tin din si dampo. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ta. Ujang un hilang ke. Nu dak pabon par ke. Ne ta lake lapusi. Pakrep ring nangkok mati ho. 16 ta bodi. Last ekta. La mo second time thappo. Lom lom, lom lake ma-an. Lang chinglu-et pen. Kachi-ipo. ये तो नहाने के बाद पहनाएगा, उसके, ये तो रात के लिए ये सब बंद करके रखो, इसमें रख दो ये वाला। इसका तो सारा बॉक्स बॉक्स हो गया, कपड़े का box, diaper box, cosmetic box. और इस तरफ मेरी बेटी की, क्रिशा की। तो इसको अंदर में रख देते हैं और ये बनी को भी अंदर में रख देते हैं और ये साबुन को भी रखना है। Thus, thus. देते रहो। घर तो मैंने सारा पोछा लगा दिया, अभी नहाएंगे। नहाने से पहले क्रिशा की साबुन इस डब्बे में भरना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये डब्बा खाली हो गई है। ये देखो उसकी साबुन, ये वाला लिया है, लुबलाब, लुबलाब वाला साबुन, डिटर्जेंट साबुन। Laso sabun hedi. Labang asap adin dochet ho la, mimi abang ke alangroi mati di. Mimi abang palangroi mat adin ave. La Lublup atum abang asap adin dochet ya le. Lasi, laso abang si order lo. Alam lo ve ti laphan ke arnivang si api di chok pinang lo mati. Po ik dap pikpik lo. Laso logot la Krisha api kechok logot si hedi. Pilo neta, ne mena achoi hai he. Chechok un-e ri ti ladak laso apotsi ke sabun abang adin avedet tilo. Uchu phu prang jo ekdom adi si jar prang dokok lo. Labang la-an ekdom pura alang puya kalidet mati di asap atha mati. Hala, mimi atum abang ke pura alangroi ma he. Alang umat la-an me-oidet ti. Angpip ta kom, latum abang angpip asap dochet ho, en mechet labang he. ये वाला बहुत अच्छा है मेरे लिए, ये डिटर्जेंट। मैं तो अपने कपड़े भी क्रिशा की डिटर्जेंट से धो लेती हूँ। साथ में धोते हैं ना, इसलिए। Non la ningkan isi aphi lote, mena itum ke-en ape di pen tha apilo asabon pen chok longpo. Alangphan ta. Lalo, ne pachipu ta pachipu la beti la iri he. Ketongpo ma didi lapu, pilo keklem ketongpo, lapu bikang supo, lason la atha dola. ये तो बाद में डालूंगी, ये बाकी है, बाद में डालूंगी। An dolo ho. अभी यहाँ तक है। अभी धोते रहो, धोते रहो। कितने महीने जाएगा पता नहीं इसका। बहुत जाता है ये वाला साबुन, अच्छा है। स्मेल भी बहुत अच्छा है ये। वो हाँ, pilo netum, kithi atum ape asabun pen chok lote la kemen-ai dokok ti mati di, osomar atum ape he ke men-ai thet ti. Apuni nung ta pe di kechidun ning dolang la lang chinglu det he lang han an chotun te pin lang. Lang chinglu, lang chinglu et si han an bang chotun dampo pulo. Lalo. Lang chinglupo de, prang jang lo yo. बहुत अभी भी काम बाकी है, वो कपड़े भी सिजिल करना बाकी है। Tangte, pe chokom lang.